Şimdi sözünüzü kesiyorum. Bir telefonumuz daha var. Ayşe Hanım telefon attığımızda İstanbul'dan bir seyircimiz. Hoş geldiniz Ayşe Hanım. Hoş bulduk. İyi günler hanımefendi. Programımız çok güzel. Çok teşekkür Hocalarıma da ederiz. teşekkür ederim. Ayşe Sizleri Hanım, bilgilendiriyorsunuz. Sağ olun. Ne Ben mutlu torunum bize. için aradım. Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Buyurun. Torunum için aradım. Benim torunum sürekli kreşe başladı. Sürekli bir öksürük çocukta kreşten sonra. Devamlı öksürük. O doktor gezdirdik. Orası burası. Sonra reflüden şüphelendiler. Test yapıldı. Bir şey içirip bir aleti soktular. Reflüsü çıktı çocuğun. Ondan sonra ilaç verdiler. İlaç ismini söylemiyorum. Onu günlük sabahları alıyor. Evet. Çocuk 10 gün gidiyor. Bir hafta gidemiyor yani kreşe. Ayşe Çok Hanım. şiddetli öksürükleri var. Anladım. Sürekli öksürük. Peki. Öksürük Ayşe Hanım, kuru mu müsaade. Ayşe Hanım? Öksürüğü kuru mu? Kuru böyle hocam boğulur gibi yani yatamıyor sabaha kadar. Gündüz o kadar yok ama gece beraber yanımda yatıyor. Sabaha kadar çok üzülüyorum. Çok Peki öksürüyor. ateşi var mı? Ateş ara ara oldu. Yani böyle gripten sonra ateşlenmeler oldu ama birkaç gün sürdü. O geçti. Şimdi ateşi yok. İlacı aldıktan sonra biraz hafifledi ama kreşe gittiği zaman tekrar oluyor yani. Hocam yani sizden bir şey bekliyorum. Peki akıntı oluyor mu? Son bir soru. Çocukta akıntı var Deniz mı? akıntısı affedersiniz sürekli söylüyor hocam. İşte leğen getirin ben tükürmek istiyorum diye affedersiniz. Peki ben kreşe başladığına göre 6 yaşında değil mi çocuk? Hayır. 4 yaşında. 4 yaşında. yaşında. 2,5 yaşında artık kreşe veriyorlar hocam. Aslında Yani- hocam çok Ben- sağlıklı besledim. Peki. Ben yani Peki Ayşe Hanım ben bununla ilgili size inşallah Bilgi güzel tavsiyelerde bulunacağım. Telefonu kapatabilirsiniz. Biraz detaylı çok- anlatacağım çok sizlere. teşekkür Bekletmeyin. ediyorum. Hoşça kalın Ayşe Hanım. Bekliyoruz yani her bir gün. şeyim, hocam bu hani bağışıklıkla dediniz ya ben bebekliğinden beri çok iyi beslediğimizi düşünüyoruz. Neden oldu onu çok merak Peki. ediyorum. Hiç hazır bir şey yedirmedik. Peki Teşekkürler. Ayşe Hanım. Peki. Çok Görüşmek üzere. teşekkürler. Hoşça kalın. İyi haftalar olsun. Ben yine Buyurun. bir kılçık atayım sonra. Çok iyi beslenmeden her şeyi yedirmeyi zannediyorlar. Ya. Yani benzinle çalışan motora ısrarla biraz da mazot katalım diyorlar. bu Sonra iyi lafı çok- besledik diyorlar. Oysa ki kan grubuna göre beslememiz Evet, yani lazım uygun çocukları. Yani tabii ki ölçülü doğru şeyi vermek lazım ve bu hastalardaki en önemli kriter bence bütün hastalarda en önemli kriter insanın zayıf noktasını, zayıf halkasını, bağışıklık sistemini zayıflatan unsurun, sistemin ne olduğunu tespit ederek. Yani hepimiz ayrı ayrı bugün soğukta kalsak birimizin bademcikleri şişiyor, birimizin böbreği iltihaplanıyor, birimizin midesi bağırsaklarını üşütmüş oluyoruz ve bu doğrultuda şikayetler gelişiyor. Bu neyi gösteriyor? Her insandaki zayıf nokta, her insandaki zayıf olan sistem farklıdır. Yani birimizin üst solunum yolları zayıf iken birimizin gastrointestinal sistemi zayıf olabiliyor, birimizin ürolojik sistemi, Evet. üriner sistemi zayıf olabiliyor. Bu sebeple zayıf olan unsurun, zayıf olan sistemin ne olduğunu tespit edilerek gıda desteğinin tavsiye edilmesi en doğru yoldur. Ben Ayşe Hanım için, torunu için söyleyeceğim birkaç öneri olacak. Bu sürekli grip, nezle ve hırıltı oluyorsa zayıf olan halkası, zayıf olan sistemi üst solunum yollarıdır. Desteklemek için bal verebilirsiniz. Balla birlikte polen verebilirsiniz ama biraz poleni aslında ilk bu zayıf olan dönemde değil, biraz daha bu süreci atlattıktan sonraki dönemde vermeniz iyi olur. Çünkü polen de alerji yapabiliyor bu çocuklarda ve bağışıklık sistemi çok zayıf iken polen vermek yerine biraz daha çörek otu, zencefil ve balla takviye edilmesi gerekiyor. Daha sonraki süreçte balınıza polen ekleyebilirsiniz. Üçüncü aşamada karabaş otu ve kekiği çay şeklinde demleyerek verebilirseniz bu astım oluşumuna da engel olabileceği gibi bronşite çok fayda verebilecek değerli bir gıda, bir tıbbi bitki reçetesidir. Bu sebeple bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir ufak ayrıntı daha, bu çocuklardaki birçok hastalık psikolojik duruma bağlı gelebiliyor. Yani 4 yaşındaki bir çocuğun kreşte bulunması belki de anne özlemi, baba özleminden dolayı da hastalanıyor olabiliyor, üzülüyor olabiliyor. Ben bunu kendi evladımdan biliyorum. Yanımda yatmak istediği zaman bir mazeretle yanıma geliyor. Baba karnım ağrıyor diyor. Yani
Ben tabii durumu anlıyorum. Karın ağrısı bir şey yok çocukta. Tek istediği şey gelip yanımda uyumak. Bu sebeple çocuklarda bu O da durumlar bağışıklık gelişebiliyor. sistemini kuvvetlendiren bir şey aslında, değil mi? Gelip Kesinlikle sarılması. öyledir. Yani bir çocuk üzülüyorsa bağışıklık sistemini düşürebilecek en yeterli gerekçe budur. Belki de bu çocuğun psikolojisi üzerinde de durulması gerekiyor ama gıda takviyesi olarak her şeyi vermek değil, hocamın söylediği gibi ilgili şeyi vermek gerekiyor. Tavsiye ettiklerim inşallah çok çok iyi gelecekler. Çok geçmiş olsun diyelim. Benim kız